Hello, loite ho, welcome back to another video. Tuni hin award winning Italian movie khat, Life is Beautiful kiti lungset umtah thusim hi ina sei diu ahi. Athusim hung kipat pat chun gollhang khat ni hi jeep mai khu the thua hung lhai lhonin, lampi a kihonmo kit lhonin ahile, mun khat chu nahna in hung sohdoh lhon e. Ahinle chuni chun amasang hun a hin lengpa lamto dingin mi tamtah hi smart tah in ading uvin, ahung lhun ding kal u chu angah lel kei uve. Ahinla Guido teni loicha joh chu aga lhung kha tan ahile, amani joh chu lengpa ahisah tauvin, alem in alamto tauvin ahi. Guido in la side neipi uvo, brake fail ahi ti vang chu ajahpi tapouve. Anungin alamto diu pau joh chu, alengpau chu ahung lhung tauvin ahile, khatcha in alamto tapouvin. Chuphat chun lungdong le tijat in akiveto metmet jeng tauve. Guido le aloipan jong hitichun gari brake fail chu asem chai lhon tan ahi. Agal a chun farm neo khat in aumin, Guido chu aga che nai in ahile nungah chapang khat amu tan, akihoulimpin. Nungah chapang nu jah chun kisah tah in, hilai mun hi abona kei a hi, nadeidei in, nadeidei nakilo a, naneh thei khoh poi ti tan ahi. Kei a hi ti chu ajou asei in, Guido kitipa hi mi tohse tah, mi phatah ahin, gapthi bol jong hat ahin, tia koma um le kinui nui jing thei mi khat ahi. Chuchun akivoppi ho chun nop asa thei lheh jiuvin ahi. Hitia kihoulim pettah chun achung lang agil a konin nungah khat ma hung chom lha kit in, Guido in aga huhdoh in ahile, changpol chunga chun amat dah lhon tan. Guido chu anuija lheh jengin ahi. Numeinu jong kiphat lam tah a aga dindoh got le hin, akhup ma ling khat hi asun kha tan ahi. Chuphat chun Guido jong ahai in ling chu apehdoh peh kit in ahi. Numeinu jong kiphat lam le jachat le kipa chu akop in. Nungahnu chun Guido koma chun, He o, kei min hi Dora kitin, nei huhdoh kipah val e, tin ahi. Guido chun nungahnu chu hoi asa val in, O, chopa vaipi kipa thu nasei ham. Hilai mun hi kei a hi a, nidang dang jong le hung kholai leng jeng lang, hung vah jiu, anom e nang toh umkhom le, atipeh in ahi. Ahile loite ho, hiche phat lai chu 1939 kum chu ahitai. Hitler hin galpi nina hi muntin a hi apat got ahitai. Hiche phat laitah chu Guido le aloipa hin atoh hol a North Italy a hung lhon ahi. Hitichun agangpa in a chun aga vahlut lhon tan ahi. Miho chun ajam hen lhon jeng uvin. Agangpa koma chun, Ibola amaho jam ham, tin adong in ahile, Ta, news nasim kha lhon lou ham. Tulai tah thu boi him em vannoi. Hitler in Second World War apat ding, mi amat mat ho hi jail a koi ding, atha ding, gas bou akap den a atha ahitai. Mi hibang jam laitah nangni lai nahung lhon atin ahi. Khat ni tia hung phat chun khat teni jong aphai, chomkhat ipi le gal hung khohset kah ahi, lai natoh lhon ding ahi, tin natoh chu ape tan ahi. Ahinla hiche natoh theina dinga chu license khat hi ngai ahi, gamsunga hi. License del dingin office a che lhonin aga thum lhon tan ahi. Hiche license pe thei ding chu koima dang hilou, Rudolf kitipa chu ana hitan ahi. Guido teni atao vang chun kiletsah tah in ahin houvin ahi. Jing le bol taute, tin Rudolf chun adalha tan ahi. Guido jong hitichun numeinu koma chun atao kit in staff nu koma atao pettah chun window a kingaina ahin pahcha bel khat ason lhan. Rudolf chu changtah a akhen khan, ama hung gahuhdoh le alukhuh a chu atui dimset ana um kit in, kikhuh khah kit tan ahile, lu pal deh jeng tan ahile, sei ding beihel in Rudolf chun Guido chu del kit in ahin del tan ahile, adel pha kit pon ahi. Guido cycle a hung jamna ahin numei khat atat khan a-op pha kit tan ahi. Ahinla hiche numeinu chu koima dang hilouvin Dora, akipatna langa ahuhdoh nu mama chu ahi kit tan ahile, kidang asa lhonin ani gel lhonin, Nang nei nahi kit nam, Pathen thilgon hinte, tin Guido chun, Jinglang le kimuto kit tate, tin adalha peipei tan ajam tan ahi. Guido chu waiter haidam in apang tan ahi. Hitia natoh a haidop le pettah in ju don dingin pasal khat ahungin, amapa chu lhangsunga education a dinga inspection officer ahi. Jingle hilai school mun khat a kache ding, katha ase behseh in, tin angaplelna thu chu Guido koma asei tan ahi. Hiche aseina school a chu Guido in adeichat nu Dora jong chu oja teacher la pang dan ahi. Chuphat chun chance akilah in jingkah matah hin inspection officer dan in akivon in, tichun school chu aga visit tan ahi, Dora mu nom jeh chun. Tichun chapang ho masanga chun ahoulim in, nasatah in houlim abol in, chapang ho masanga jat jat abol in, atot in, anuisah tan ahile, chapang ho chun hali pah lah lah in anui tauvin ahi. Inspection officer tahtah pa chu ahung lut tan ahile, Guido jong ajachat behseh in guhthim in window langa akikhoh ro tai. Chuni nilhah chun theater mi lasa ho lam ho ve dinga mi tamtah kikhom ahin, nungah nu Dora jong ache ti het phat chun Guido jong hiche nungah nu ve dingin ache tan ahi. Ama theater chu stage masang lang hita louvin, anung langa Dora touna lang joh chu ahitan. Hitichun mitphe louvin ave tan ahi. Dora chu officer pa Rudolph toh chun hung kilhon ahin, go ajuh jeh chun Rudolph in nang lai nom in gari kaga lah ding ahi tia ache pet tah chun Guido in gari khat ahin kitol in, Dora in jong Rudolph a hisan aga lut in ahile, Guido a joh ana hi phat chun akin mang jel in, gangchel in nungtol in atin ahi. Hinla hitichun hung kitol phei phei lhon in ahi. Mi gari ahin guh ahin ahung jam lhon in ahile, bang akhen kit lhon in, hitichun gari chu ase deh tan ahi. Satin ahin kilah in polang ahin, carpet hotel lam leu hi chu ahin pudoh in red carpet ahin pha in, nungah nu chena dingin ahin gong tan ahi. Hitichun Guido le Dora jong chu ahung kihou phei phei lhon in, ahung toi phei phei lhon in ahi. Guido chun Dora chu mi hausa tah te ahi ti chu ahin he tan. Ama chu mi vaicha, mi genthei natoh hol mai mai ahi ti chu ahin kihetdoh in, hinlah alungsetna asan val jeh chun hou le vai in ave tapon. Hitichun nungah nu Dora koma chun alungsetna thim thu ho chu asei tan ahile, Dora jong sot tahpi hi akigel in, apetna chun agel thei pon. Hinlah phat chomkhat jouvin ahin gel thei in, ahung kingai lhon tan ahi. Ahinla phat chomkhat jouvin Rudolph le Dora chu insung miten gop dingin agong tauvin ahi. Akichen ni lhon hin Guido chu guhthim in sakol ahin kangkang in ahung in, amasang lai tah uvin nungah nu Dora chu sakol ahin ahung kipoh mang tan ahile, khat jong sei ding helouvin akive to metmet jeng tauvin. Hitichun Guido le Dora chu akijam tai. Akicheng jou phat chomkhat jouvin chapa melhoi tah khat jong anei kit lhon tan ahi. Vaicha betbet in cycle, humble cycle khat nei lhon jongle, kilungsetna asan jeh chun kipah sel in akipu lele uvin ahi. Hitichun Dora chu hiche Rudolph toh kicheng le hitia hi nopsahna amu lou ding ahi. Lungthim kipana amu lou ding ahin, Guido toh kicheng chu akipah lheh jengin, ama jong alunglhai sel e. Ahinla chuphat laitah chun German sepai te hin agamsung u chu ahin lo tauvin, muntin chu dan ahin khel tauvin ahi. Methei kijohna kot bang nunga chun sepai ho chun hilai muna hi uicha ho le Jews, Judaism a lut ho koimacha kilutsah lou ding ahi, ati tauvin ahi. Hiche phat laiya chu Hitler hin hi Jews kiti Israel chate ho hi uicha thetna, na thetna, na kidah, chi theng lou ana tiu ahi. Chea chu muntina hi alut diu jong kiphal lou. Tichun amani Guido le apa cha hon in nehthei chu louvin ahung kile lhon tai. Achapa min chu Joshua kitin ahi. Apa jah a, "Hepa, ibola ta chu banga kitah ham?" atin ahile, apa Guido in jong adonbut in, "E boi, chu chu angai nahi, chi mem kah lah le hita chu mun chom chom a nopna tah jiu ahi. Khatvei jong mun khat na kache le shop khat na chun, hilai hi Spanish ho le sakol ho lut thei lou ding kitin, mun khat na chun Chinese ho le Japanese ho lut thei lou ding kitin. Chu hi anopna gel dei bou ve," tin totna langin aheidoh peh kit in ahi. Guido chun achapa Joshua chu office khat na ahin pui tan ahi. Joshua changa kicheh pettah chun nupi khat ni ahungin, hiche nupi nu chu koima dang hilou, Joshua anu nu ahi. Ama dinga api ahin. Api chun akihoulimpin kipah tah in achapa koma chun, "Nanu chu khatvei keiho in langa hin sol teitei in," tin lekha khat hi thot den tan ahi. Hiche lekha chun Dora chu anu hin nachanga nahung ding tia thuthot amu jeh chun Guido le achapa chu nagache ding ati tan ahi. Anu Dora chu anom pon, kadalhah nom poi tin ahi. Hinla nache ding tia aha sei behseh jeh chun Dora jong akigon, akipatdoh in, ajipa le achapa thusei chu angai in, in langa ache tan ahi. Ahinla Dora in langa hung kile langin insung chu aven ahile, achop deh jengin, athang deh jeng tan ahi. Chuphat chun ama hin alunggel a, German sepai ho hin kachapa le kajipa hi apohmang ahitai, ati tai. Hitichun sepai hon ana pomang tahbeh tauvin ahi. Achapa chun, "Hepa, ibola hitia hi sepai hon eipoh dan u ham?" atin ahile, Guido in jong, "Boipu, tua hi game khat kichem a iche diu ahi, ama nom e," atipeh kit in ahi. Alangkhat langa Dora in jong kigel gel in ahile, ajipa le achapa angaival behseh jeh chun, "Kei vang amani toh kikhen jou ponge, kei jong kache ding ahi, hiche camp a chu, jail a chu," atin. Tichun sepai ho koma chun ataovin, "Kei Jews ho toh kicheng kahi, Jews kahi bouve," atin. Train, concentration camp jon ding train a chun akaldoh tan ahi. Ahinla hiche lai ajotna mun u chu thina hinkho nailou ahi. Itile kathi dem, itile kahin dem ti kisei theilou ahi. Athi ho jong kidon man lou. Hitia chu muntina hi ami momo chu sepai ho hin atha chet chet uva, adang se chu sun le jan a hi agoi uva ana tohsah u. Hitler lim, tia chu abol chah dan ahi, Jews ho chu. Guido le achapa ho jong chu hiti chun camp chu ahung lhung tauvin ahi. Camp sunga chun achapa koma chun, Boipu, tua hi game nasatah khat ikisip diu anom anom ahin. Dan um hoi hoi tah in najui ding ahi. Nahung mo penpen lou ding, namo vava lou ding, hilai kasei sei na mun a naum thip peh khenkhen ding atipeh tai. Akhuti lou le hiche game chu ijo lou ding ahi, atipeh in ahi. Ahile hiche pet a chun Nazi sepai ho chu ahung tauvin. Amaho chun, Nalah uva hi German pao he ledoh thei um am, tin adong in ahile. Guido in jong hebon helou chu akhut ahin tung in, Kei ka um e, tin akhut adom in aga ding tan ahi. Sepai pa chun German pao in dan umlou se chu aseilhah peh tan ahi. Hinlah Guido in adei chebep in, Hia kasei game chu ahi, ajou jou, first prize a tank amu ding ahi, tin aseipeh tan ahile achapa chu atha anom lheh jeng in ahi. Chule hiche game jona dinga chu dan thum kisem ahi. Amasapen a chu kagil akel e tia ka kiphin oilou. Anina chu kanu kangai e tia ka inu kom jot oilou. Chule athumna chu ipi ham tile, in kangai e tia in lang jot teilou ahi. Akhuti lou le first a nahung lou diu, tank chu namu lou ding ahi tin. Achapa het thei ding chu hoitah in aseipeh tan ahile. Achapa jong atahsan in, tijat tah in, lunglut tah in khachol louvin angai in ahi. Thih tum in dom pan tauvin Guido chun geh asa behseh in akup lha gon ahile. Anunga pan akhehsah popo le sepai ho khun kangchan akeng akap diu ahi ti phat chun. Akichan, hiti chun nana nung kisi ding ahin dom kit e. Alang kalanga numei ho langa chun, hiti chun natong dinga hung kijot pet tau hin guard nu chun tehse lang ho le naosen chapang ho chun anung sol chet chet in ahi. Dora chun aven alungdong lheh jengin, khat ho loi chu adong in ahile. Hiche chapang ahilou le tehse ho hi natong theilou tia, mun khat na, room khat na koi jiuva thadoh peipei u le kilom e, ti tan ahile. Dora jong achapa ding chu agel in ahile, alungthim ana lheh in, chapa chu thi kha ding ham, tin tijat tah in aum jing tan ahi. Chapang ho jong lungsetna bei hel a thadoh thuthu phat chun Guido chun achapa koma hin, tua pat a hi game hi nom cheh cheh, nasa cheh cheh, level kal cheh cheh ahitai. Tua hi hoitah kisel na thip ngai. Min nan kou jongle nahou lou ding, nakisel ding thipchet a, kei kahung tah a nabeh khin khin ding ahi, tin hoitah in availhah tan. Chapa chu hoitah in aga hil kit in, asei bang bang a um phat chun akipapi lheh jengin ahi. Nikhat a chapa toh hin room sung, office sunga radio ahilou le microphone kitona mun khat a ahung vahlut lhonin, microphone a chun anu Dora chu ahin kou lhon tan, alungsetna thim thu jong Guido chun aga sei kit in, achapa toh ahung kihousah in la asa lhonin ahile, anu chun gal a ahin jah chun alunghel lheh in akap jeng tan ahi. Doctor pu chun medical check ahin bol tan ahi, jail a um ho chu. Guido jong jao ahin. Guido toh chun doctor pa chun akithim het ahi jeh chun masanga pat a achapa ho um lam chu ahet ahi jeh chun achapa ding chun guhthim a huhdohna tete jengin doctor pu koma chun atao jengin ahi. Ahile nikhat ni hi Guido chapa Joshua chu ahung phun tan ahi, apa koma chun, He pa, kei vang hiche game hi kangah nom te, kachim te, kaloi kagol a khatcha toh kichem kha talou, kanu jong kimu kha talou, ipi ti ham, tin ahung peng tan ahile, apa chu lunghang beh kisan, Ita hiti chan kichem chem a, tua najo ding kon ta, tank namu ding kon ta, nangah got nam, tin aphun in, Hungin kache ding tai, che tate, ati kit in ahile, achapa chun apa toh apum phat chun aga kiphat lamin anga nom kit tapoi. Ahile nikhat hi Guido chun chance ave lheh kei in achapa Joshua hi mun khat a pui ding ati tan ahi. Tichun German sepai ho akisel te akichep pet tah hin aga vetsah in guhthim in, achapa chun mi khat kisel amu phat chun ahung lhai jel in, He pa, mi kisel e, ati tan ahi. Chuphat chun achapa jeh a chun, Namu chu na, mi jong hitia guhthim thim a ajona teitei dinga, tank amuna dinga pan alah ahi. Nang jong kaloi kagol umpoi ti hin lang thipchet in kisel in, kasei sei nangai lou a le tank namu lou ding, atipeh tai. Chua chu kasei sei nangai ding, room sunga hi thipchet a naum ding, mi sei sei nangai ding, an jong thipchet a naneh ding, nahampoh lou ding ahi, tin. Hiti chun German chapang ho vesuinu chun German chapang ho ahisah in Joshua chu insunga apuilut tan ahi. Nilhah langa hin doctor pu koma chun Guido in, Hilai an nalah ho kachapa ajao ve, neihuhdoh peh teitei, tin atao kit tai. Chapang hon an aneh pet tah chun hiti chun neh ding chu akilah soso jeng tauvin ahile, alah uva Joshua chun Italian paovin thank you ahin ti kha tan ahile, mi jouse chun, Ai, ama hin pao chom atho e, German chapa hilom, ahin ti tauvin ahi. Chapang vesuipan ahe, aseidoh dinga ache pet tah chun Guido chun chance ala tan. Um jouse, chapang jouse chu thank you hi Italian pao ahil kit tan ahile, ateni hung kile hin, O, pao kihil maimai u bou, ati tan. Mat ding pen ati pao chu aman kit thei tapouvin. Tichun Guido chun achapa chu avel in ahuhdoh kit tan ahi. Chujou chun doctor Nazi sepai pa chun guhthim in Guido jah a chun, tutu hin thusoh kijah dungjuiyin America sepai te hin hilai mun hi ahin nokhum uva, German sepai jouse atha gam ding aume. Chuchun Nazi sepai ho hi ajam gouvin, hilai um jouse Jews ho jong hi ban hicha tha gam ding ti ve kichih thei uvin tin thuguh chu aseipeh tai. Chuchun Guido in jong achapa chu Joshua chu thuchaina dinga vailhah khat hi ape tan ahi. Lai box a hin akisel chah khe ding. Jingkah tah a ipi thil soh um hen lang, ipi ging jongle nahung pot lou ding ahi tin aseipeh tan. Box khat a chun asel chah khe tan ahi. Guido jong achaina dinga ajinu Dora kimutopi dinga achen ahile, sepai hon ahin mu tauvin, Nazi sepai hon. Hitichun ahin man tauvin, tha dingin ahin pui tauvin ahi. Ahile lampia achapa kiselna ahin phat chun amitsi anin, achapa mitmu a game kichem dan a um dan khun atoi kit in ahi. Hinlah ninglang khat na chun Nazi sepai pa chun Guido chu aga that tan ahi. Ajan mama chun Nazi sepai ho jong ajam tauvin ahi. Jingkah hung hin muntin athip jengin thilong tamtah kijamin, Joshua jong kho helouva ahung potdoh in akiselna muna kon chun amalang chu aga ven ahile, tank lettah khat in ahung kitol tan. Ama jong first alah a tank chang dan a kigel tan ahi. Adan chu tank hing tol ho chu US sepai ho joh dan ahitai. US sepai ho chun Joshua chu tank chunga tousah uvin helmet ho akhuhpeh in akipah lheh jeng tan ahi. Joshua jong apa thusei angai jeh chun ahinkho huhdoh nom in ahi. Ahinla Guido vang chu, apa vang chu, aji acha lungsetna jal chun jat jat na bol in, anah nan amani hinkho chu ahuhdoh in, ama hinkho vang akihuhdoh jou tapon, thina in amo lepsan tauvin ahi. Hinlah Guido thusim a konin mi tamtah in kitilkhouna in anei tauvin ahi. Hitichun thusim jong chu ahung kichai tan ahi.